Dyma Hati, a dyma Tad-cu. A dyma Byd Tad-cu. Mae Tad-cu wrth ei fodd yn adrodd straeon am bob math o bethau. Fel siwt mae Mam-gu Harry a'i ffrind Betty oedd y bobl gyda i lanio'r lleuad. Tyrchod deiar yw dynion post y byd. A dyn o'r enw Seimon Scrap ddyfeisiodd mellt at arannau. Ac bod Hati wrth ei bodd yn gwrando ar straeon Tad-cu, mae hi'n gwybod ei bod nhw'n nonsens llwyr. Ond paid â phoeni, mae Hati'n gwybod pob peth am bopeth. Waw! Fel pam bod arogl neis ar flodau? Neu pam bod y fol yn rymblan? A pham bod mwnciod yn byw mewn coed? Chi'n dysgu rhywbeth newydd bob dydd ym myd Tad-cu.